you so much. Assalamualaikum. Ya, siya manga katutuyan mura, ya, tinguhan niyu Tuan Maria Makidin Helen Fatima, Nasaria Panudino Abdul Razak Susi, Kamulan bin Raja Baginda Ali Elizabeth III. So, ha manga waktu ini, manga kapartner, diri katu' in Raja Muhammad Gamar, Mamayun San Abdul Razak bin Abdul Ghaffar, Jamalul Kiram III, mabaya' ta isab laung ta in siya pangasubuhan. Although nakati' tibaw na ini katu' pa registration, sa' sumagawa' laung ta kulang in biya' manga amuin nali-license siya ha parsugpatan sin Royal Imperial Lupa' Sug Islamic United Kingdom of Sulu and Borneo. Supaya kahatihan sin manga kataw-taymanghuran ta dayn ha manga kapuan, pamangagahimhan, yari katu' hi Raja Muhammad Abdul Razak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manga taymanghud ku, Malayu' Masuuk, labi yaun na in Tausug iban bahasa Samal, maghambuuk kitaniyu, manga Yakan, manga Jaba Mahapun Cagayan, manga Maranao, Iranun, katan-katan na, yari na aku nagpahati ha Lupa' Sug, mamati-mati na, labi awla na manga kalimbahan yan, manga taymanghud ku MNLF, MILF, Abu Sayyaf, iban na sin kaibanan. Na yari na aku, kari na kamu kāku', maghambuuk na kamu, in kamu sundalu namu'. Kamu in Royal Military sin Royal Imperial Lupa' Sug Islamic United Kingdom of Sulu and North Borneo. Ini in sabunnal niya, na bang kita magkahagad pa, ibayad ku na kaniyu in katan documentary, dayn ha Book of World Record. Na in nanubu' kamu ini, kamu ini duwa magtaymanghud. In first Sultan of Brunei, Sharif Muhammad bin Abdurrahman, in 12th century, siya in first Sultan sin Brunei, Sharif Muhammad bin Abdurrahman. From Sulu, origin is from Sulu, magtaymanghud sila iban hi Sharif Abubakar bin Abdurrahman, amuna in head sin ruler, head of foreign rulers in Southeast Asia, amun giyular siya Raja Baginda. Amuna hi Sharif Abubakar bin Abdurrahman. Na in nanubu' kāku' ini, dayn ha Johor, Malaysia, in ngan niya hi Zainal Abidin Iskandar Zulkarnain, nagpaawn sin organization at 12, 15th century by the England Magna Carta, amuna in kaawn niya sin Volume 1-A Pentagon File, iban Volume -B Buckingham. Yan ha Book of World Record. Hangkan na in bunnal, subay bunnalun ta. Hangkan na in manga magsusultan-sultan, magki-claim sin Sabah, asubuhun sila bang unu century napu' nila limingkud. Masipug kitaniyu manga taymanghud. Marayaw pa kamu simuput na ha bunnal. Amun piyapruban sin Tuhan iban Nabi, labi yaun na manga gaib limaya. Na yari na aku ha Lupa' Sug, maghambuuk kitaniyu, national government, local government, ubus na in kapatut niyu. Ubus na in MA 63 siyayinan niyu. Nag-sign kamu iban England, nag-sign kamu iban Philippines, Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapore. Na subay niyu na iyuli in kapatut, sabab bang niyu iyuli in kapatut pa tagdapu, pa Sultan Sulu iban sin Queen sin Philippine Island, wayruun kamu, namarinta kamu, wayruun na territory niyu. Sabab in Pilipinas, naka-title siya Jolo. Hangkan na naka-registered ha Spain, November 1st, 1881, Mapa de Filipina, Título de Jolo. Na, mayroon bang territory niya, sovereign niya ang Philippine? Kayu manga Armed Forces of the Philippines, please be advised, the President of the Philippines, walang West Philippine Sea, mapahiya tayo, pagtawanan tayo ng buong mundo. Ang nakatakda, nakarehistro, Sulu Sea, Sulari Island. Pangalawa ni-registered ng nanay ng tatay ko, Hadji Hasan Pasang. September 22, 1921, Sulu Land registered, 7,169 island. Yari aku in apu' sabunnal. Iban, pagkadtu kan President Marcos, rename niya. Rename on March 23, 1974, Philippine Island, 01-4, the source of origin is Sulari Island under my name, Gamal Mamay. Sa pangalan po nako yan. Sa World Beneficiary ako, January 3rd, 2003. Lumabas po ang pangalan ko. Gimuwa' ta in pangalan ko, apu', manga taymanghud ku, yari na aku, guwa' na kamu in alimbayan. Wayruun na, sabab ubus na piyangutang ha Malaysia, in Sabah Sarawak, ha Philippine, Minsupala, Mindanao Sulu Palawan, ha Indonesia, Kalimantan Bulungan, akan na ready-ready na in Seven Star, One Region, One People. Sabab amuna in piyangutang kanila. Bang sila di' pa sumuport, mari pa federal monarchy, Commonwealth Government of Sulu and North Borneo, Lupa' Sug, na magbayad kamu kayman tahun.